còp èra, un còp èra, au pè de la montanha, i auè un arrat. Un arrat, o pas un arrat de bòrda, engreishat dab la soritz deu solèr. Non, non, mès qu'èra un arrat bohon. Un arrat bohon que s'amassava grans de civadon e de guiraga entà hicar dens la sua cana, dens lo son trauc, tà passar l'ivèrn. Ò, qu'èra content de sa vita d'arrat, dinc au moment on se trobà nas e nas dab un gat, un gatàs, sabetz? E, alavetz, l'arrat qu'a hèit ua causa qu'èra pas jamès arribada dens sa vita d'arrat, qu'a plegat las patonas d'arrat, qu'a espiat de cap au cèu, qu'a dit: «Bon Diu», se i a un bon Diu, qu'èri plan content d'estar un arrat, mès en aqueste moment, aimarí mielhs estar un gat. E miracle, com i avè justament en aqueth moment un bon Diu dens lo cèu, be, l'arrat qu'es devenut gat. Que i avè atau un gat, plan content de sa vita de gat, de galopar après los arrats, e dinc au jorn on aqueth gat que se trobà nas e nas dab un gròs canhàs. O un canhassàs, direm mèmes. E quan a vist lo can en fàcia d'eth, qu'a plegat los sos, e, ò, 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 qu'a plegat las petitas manòtas, las patassas de gat. E puish, qu'a dit: «Bon Diu, qu'èri plan content d'estar un gat, de galopar après los arrats, mès en aqueste moment, aimarí mielhs estar un can.» E miracle, com i avè justament un bon Diu dens lo cèu, lo gat que devenè can. Que i avè atau un can. Plan content de galopar après los gats, qu'èra, ò, qu'èra mei content quan lo son mèste o balhava un òs de palet o de camalhon. Sabes, los cans n'an pas nat refrigerator, non, non, non. Mès que hèn un trauc e qu'entèrran l'òs. Alavetz, justament, lo son mèste que vienè de hicar lo tascat, sabetz çò qu'es aquiu, e de semiar l'erbilhon, e aquí la tèrra qu'èra tenhèra, una, e lo can que hasè un gran trauc entà s'enterrar l'òs. En aqueth moment, lo mèste sòrt de l'ostau, que t'amassa un calhau dens la lèa, que te balança lo, quan lo can a vist arribar lo calhau, òp! Qu'èri plan content d'estar un can, mès en aqueste moment, aimarí mielhs estar calhau. E miracle, com i avè justament, en aqueth moment, un bon Diu au cèu, lo can qu'ei devenut calhau. E i avè atau un còp, un còp èra, sus la rota de las Lanas, sus un petit, un camin vicinau, i avè un calhau, qu'èra urós dens la sua eternitat de calhau. Dinc au jorn onte va sentir quauqu'un qui o picotava lo cap. Alavetz, qu'a obèrt lo son petit ulhau de calhau, qu'a junhut los sons petits monhons de calhau, e qu'a dit: «Bon Diu, qu'èri plan content d'estar calhau, mès en aqueste moment, aimarí mielhs estar cantonièr.» E miracle, com i avè justament en aqueth moment un bon Diu dens lo cèu, lo calhau qu'ei devenut cantonièr. Que i avè atau un cantonièr qu'èra plan content de s'estar estruçat a l'equipament. Après, bon, uei, sabetz pas ben çò qu'es un cantonièr. Disen un emplegat de l'equipament, eh? E donc, qu'èra plan content. E aquiu, bon, te va sentir, tot d'un còp, que sudèva lo brave cantonièr. Que sudèva! Ai, oh. E tot d'un còp, però n'avè pas podut aver los congèis au mes d'aost. Eh? E qu'èra au mes d'aost. espiar las gojatas deu costat de Senhòs a susclar la pèth. E ò, e alavetz, e tot d'un còp, dens lo gran cèu blu deu mes d'aost, un crum, un crumàs negre que s'avança de cap, e puish, entavanlèu, lo cantonièr n'a pas mei vist arren. Alavetz que s'es cavirat lo cap de cap au dessús d'eth. E qu'a dit: «Bon Diu», se i a un bon Diu, eh, mès qu'èri plan content d'estar lo son, eh, mès en queste moment aimarí mielh estar crum. E miracle, com i avè justament un bon Diu dens lo cèu, lo son qu'es devenut crum. E i avè atau un crum qu'avè decidit d'anar passar, d'anar fèr las vacanças deu costat d'Espanha, que s'avançava dret a las Pirenèas, qu'es entrat dens la vath d'Aussau, e aquí, au hons de la vath d'Aussau, i avè ua montanha, la mei beròia montanha deus Pirenèus, lo Pic deu Mijorn d'Aussau, d'aqueth temps, que's lhevava dret com un i de cap au cèu. Alavetz lo crum qu'a assajat de passar, e a esquèrra, e a dreta, e a esquèrra, e a dreta, e a esquèrra, e n'arribava pas jamei a passar la montanha. Alavetz lo crum qu'a dit: «Ò, qu'èri plan content d'estar un crum, d'aver hèit húger lo son, mès en queste moment aimarí mielh estar montanha.» E miracle, com i avè justament un bon Diu au cèu, e ben, lo crum qu'es devenut montanha. E i avè atau, au hons de la vath d'Aussau, lo mei beròi malh deus Pirenèus, lo Pic deu Mijorn d'Aussau. Alavetz, qu'èra content, que lhevava, que lhevava com un i au hons de la vath d'Aussau. E tot d'un còp, te va sentir quaucòm que'u gratolhava lo pè. Alavetz, que s'es penchat de cap a la valèia, i a lo còl qu'a arrevicat darrèr, e qu'es damorat atau, pr'amor çò qu'a vist au hons de la montanha, un arrat. Un arrat en tren de har son trauc au pè de la montanha. E se m'as plan escotat, podem i passar la neit, l'arrat qu'es devenut gat, lo gat qu'es devenut can, lo can qu'es devenut calhau, lo calhau qu'es devenut lo son. Qu'ai oblidat, lo cantonièr, lo cantonièr qu'es devenut lo son, lo son qu'es devenut crum, e lo crum, la montanha, e la montanha, l'arrat. E ben, podem contunhar dinc a doman matin. N'avètz, allez, bona serada e mercí plan. Miquèu Baris, merci, ò Miquèu.